Ажәытәтәи ачерқьес наплыхқәа, Кавказаа рнапкымҭақәа ахьӡын Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы еиҿкааз ацәыргақәҵа. Уи ҳзааргеит мшыннырцәынтәи Кавказтәи ахылҵшьҭрақәа иреиуоу аҳәса рхеидкыла, агәыԥ АДФ. Иара Чингиз Гогәуа дызхагылоу Шамиль захьӡу аҵара-культуратә фонд иатәуп. Жәамш инаӡоз ацәыргақәҵа еиҿкаан Аиааира амш аламҭалаз. Уи иацын дара рхатә гәаԥхарала иаҳзеиҿыркааз амастер-класс, ҳҿар злахәыз. Ҳаԥсуа адыга диаспора иҟоу Ҭырқәтәылантәи ҳаԥсуа музеи аусуцәеи аҟәша, аетнологиа аҟәшеи абас ҳҽынеибыҭаны, иахьа ижәбауа, ҳамч зықәхаз ацәыргақәҵа еиҿаҳкааит. Аԥхьа иргыланы исҳәап ҳәа сҭахуп, иҭабуп еиҿызкааз, уахьынтә иаҳзааз, абас еиԥш иҟоу ацәаҩычага маҭәақәа, абас еиԥш иҟоу анапыла ҟаҵаратә маҭәақәа ааганы иахьа ҳала иабауа иаҳзеиҿызкааз. Абра ацәыргақәҵа ҳахәаԥшит, ҳажәлар, ҳаԥсуа жәлар, ачерқьес жәларқәа, адыга жәларқәа рнапҟазара ари ҭабара зқәым ӡыхьуп, ԥсра зқәым ҟазароуп. Шәа шәазхәыц, шаҟа шәышықәса цаз, шаҟа аамҭа цаз, шаҟа епоха бжьалаз, аха ҳажәларқәа рцәа иалаз, ршьа иалаз, рда иалаз аҟазара џьара еиԥҟьарак амаӡамкәа абас ала еиқәырханы иааргеит. Ари уанахәаԥшуа, ухы-ужьы еилагылоит. Убыс иҵаӷоуп ари анапҟазара. Убыс иссируп, убыс уаршанхартә иҟоуп. Ари ҟазара дуӡӡоуп. Иахьа абри абас еиԥш еиҿкааны, пату ақәҵаны, арахь имҩахызгаз ҳашьцәа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит зегьы. Абра иааганы, абриаҟара рыцҳара, агәаҟра, ахҵәара, ахԥсаара ҳхыганы, ҳҟазара рыхынҳәны, аныҳәақәа рыламҭала азыҳәан ҳауаажәлар ҳҭоурыхтә ԥсадгьылаҿ, ҳџьынџьаҿы идҳарбоит ҳәа ҳашьцәа иҟарҵаз, ари хәы змаӡам усуп, рҿаԥхьа схырхәоит хаҭала, Аԥсны анапхгара рыхьӡала, зегь шәыхьӡала, аинтеллигенциа рыхьӡала. Алегендаҿы ирҳәалоит, Кавказ иаҭааз аныҟәаҩцәа дырԥылаз аҭаҳмадак дара иазҵааит: «Уара узусҭада, уабантәааи?» Аҭаҳмада аҭак ҟаиҵеит: «Адунеи ду макьана еиқәыршәамызт, адгьыл макьана еиламлаӡазт, анышә макьана имкьакьахьаӡазт, ажәҩан макьана иҳарахымхаӡазт. Макьана идел дуӡӡа аҟәара ахәыҷқәа анаваз, усҟан сара сыжакьа шылахьан». Алакәқәа изларҳәо ала, Кавказтәи ашьхақәа изумруд иалхуп, амч дуӡӡа рыманы адунеи зегьы иакәшоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уа иҟоуп аизумрудқәа, алмазқәа, еиуеиԥшым ахазынақәа, уа иҟоуп адауқәа, насгьы абзиабара. Ҳара ажәытәӡатәи ажәлар хәыҷқәа, иаҳцәыӡыз, иаҳхашҭыз ҳаҟазарақәа, ҳаҟыбаҩрақәа еиҭа иаҳгәалашәароуп. Ҳара иаҳҭахуп ауаа анкьа ишырҳәоз еиԥш, аԥшӡара змоу ачерқьес жәлар еиҭа ҿиарҵас, рҽеибырҭарҵас. Ҳаҭыр зқәу Аркади Џьапуеи Инга Шамбеи, иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Анцәа ду ишьҭахь ҳаԥсадгьыл бзиа ҳазызыхьчаз аҵарауаҩ, аполитик ду, аиҳабы Григори-иԥа Владислав Арӡынба, аибашьцәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз зегьы рыԥсаҭа бзиахааит. Елбрус ду аԥацәа, Кавказтәи ажәытәӡатәи ҳажәларқәа зегьы аԥсшәа шәаҳҳәоит гәык-ԥсык ала. Biraz da yaptığımız takım Хәыҷык салацәажәарц сҭахуп абарҭ арԥшӡагақәа ахьынтәиааз. Иску арԥшӡага ацәҟьаразы иныҟәыргон. Оригинал аҿы акәтаӷь рахәыцла иҭаԥаны иҟарҵон, алабақәа кнарҳауан, ахысра анырҵоз цәҟьарас иҟарҵон. Ҳара абарҭ архиагақәа рахь ииаҳгеит, ахаҳә бзиақәеи аԥашьа техникеи рыла иҟаҳҵеит. Аҟамчы аҟаҵашьа атехника ыҟоуп. Ишыздыруала, абри атехника даҽа тәылак аҿы иҟаӡам. Агәра ганы исҳәоит, избанзар, сзанааҭ ауп. Аԥшьыркца аԥашьа атехника ауп. Абригьы арԥшӡагахь ииаҳгеит. Сгәаанагарала, еиҳарак ахҭырԥа иамоу ачыхқәа рзы иҟарҵон абарҭ аԥшьыркцақәа. Bu kare örgü tekniği. Аԥарԥиҭ аԥашьа атехника цәҩыч аган ахырҷаразы, ахьы иараӡны ирахәыцқәа рыла иҟарҵон. ҿырԥштәыс иҟаларц азы иаҳгеит абри аҟада. Sıklıkla uyguluyoruz. Yine bizim çok önemsediğimiz çalışmalar. Аххьаԥашьа нацәалагьы иҟарҵон, убригьы аҵкы арԥшӡаразы иныҟәыргон. Абарҭ атехникақәа рыла иҟарҵоз зегьы уажәы Бенгиун алымҳареи ахәдахаҵоу ҳәа рыла ҟалҵоит, уахь ииалгеит. Oluşturulmuş. Абригьы акәылӡаԥашьа ауп. Убри атехникала ҳара иҟаҳҵеит ахәдахаҵақәа, анапхазқәа. Kemerlerin üzerinde bulunan Антиквар ахьырҭиуаз иҳаԥшааит амаҟақәа ирну аҟәынақәа, амаҟа ԥыџьқәа, раӡныла аԥашьа техникала арԥшӡагақәа ҟаҳҵеит. Аҳәынҵәрақәа рыла иҟаҳҵаз архиагақәа роуп абарҭ. Bunu da çok önemli. Ари атехника даара аҵакы амоуп, еиҳа еиӷьны иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Ҩ-ҵкык аҵаратә-культуратә фонд Шамиль аиҳабы Гогәуа Чингиз ианду илтәын. 150 шықәса ахыҵуеит, раӡны рахәыцла ихҵоуп аорнаментқәа. Кавказ ажәларқәа ирымоу атехника напыла аԥашьа техникала иҟаҵоуп. Абри ахылԥеи амаҟеи ахылԥа акалашәа иоуп, аҩыза ҳамбаӡац, аҭырқәцәа иртәума иаҳа? Мамоу, зынӡа. Bu tamamen Абригьы напыла аԥашьа техникоуп, мацара ачыхә ҿыцны иҟаҵоуп. Ари ахылԥагь ҳара иаҳтәуп. Излақәҵоу аорнаментқәа даҽа џьара ииаргеит, аҭыԥқәа жәбоит, иахьыз ҳаздырӡом, зегьы раӡнын рахәыцла иқәҵоуп. Амаҟа Цеиренгини Бенгиуни ранду хаҵа данцаз, лара ланхәа ҳамҭас илылҭеит ачара амш азы. Абригьы 150 шықәса раҟара ахыҵуеит. Амаҟа ааҳхәеит, нас ахьчқәа орнаментқәа рнаҳҵеит. Ашьабсҭа, аҽа, Аԥсны асимволқәа ируакуп, Аԥсны ирацәаны иныҟәыргоит, ара амузеи аҿы ауарҳалқәагьы ирнуп. Џьара саԥхьеит, ашьабсҭа аӡә даныԥслак ашьҭахь, идоуҳа анцәа иахь ианцо, ашьабсҭа ҵаҳәаны иалацоит ҳәа. Аорнаментқәа рсахьақәа Инга Шамԥҳа иаҳзыналышьҭит, ҳара ҿыц иқәаҳҵеит. Абарҭ аӡахреи аԥареи рзы ацәқәа агәырқәа абаҩ иалхуп. Ажәытәтәи амаҟақәа рыԥҵәахақәа амаҭәар ҿыцқәа ирнаҳҵеит. Акалҭ иану аорнаментқәа ачерқьес орнаментқәа роуп. Амаӷра иақәӡаху аҳәынҵәрақәагьы жәытәтәуп. Абригь аҳәынҵәра аҭыԥаҿ иҟаҳҵеит. Аиԥка Аԥсны абираҟ аԥштәқәа рыла ирхиоуп. Abhazya bayrağının renklerini kullandık. Aslında bayrak apştıqua. Elbrus, çift tepeli Elbrus. Елбрус ашьха Бенгиун аласа иалхны иҟалҵеит, ашәыга амаӡам, аласа рахәыцқәа еилаҵаны иҟаҵоуп. Аиарҭақәыршә ачерқьес орнаментқәа ажәытәтәи ашәҟәқәа рҟны иҳаԥшааит, иҿыцны иҟаҳҵеит. Аҳәса рымаҭәа маӷра формала иҟаҵоуп ахчы. Аԥҳәыс маҭәақәа рымаҭәароуп абри. Ари ахылԥа. Ари ацәыргақәҵа Кавказ милаҭ рнапҟазара, ус иахьӡаҳтәит, избанзар ара еизгоуп Кавказ жәлар аԥсуа, адыга рхылҵшьҭра зегьы иҳамаз анапҟазара ацәыргақәҵа. Раԥхьаӡа дара Ҭырқәтәылан, Стамбул сынтәа исзаарышьҭит абас азҵаара, иҟалома ҳнеир, ацәыргақәҵа зныкымкәан, ҩынтәымкәан имҩаԥаҳгахьеит Ҭырқәтәыла. Ҳа ҳҭахын абра ҳара ҳашьҭраҿы, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы идҳарбар. Изакәыз сара уажәраанӡагьы издыруан, избанзар ари Бенгиуль лаҳәшьеи лареи изҿыз аусқәа сызҿлымҳан, даараӡа ирацәаны лусумҭақәагьы здыруан. Нас издыруан Чингиз Гогәуа иара ихаҭа иҩны ирацәаны еизга ишимаз атәы. Дара аҳәара ҟарҵеит, мастер-класс ишәҳарбоит, абри еиҭа ишьақәҳаргылаз акәылӡы иалху анапҟазарақәа анырҳәа, даараӡа агәаԥхара ҳауны, иара абра амузеи аҿгьы идырбазар ҳҭаххеит. Акәылӡлых, нас, иаҳҳәоит, кольчужное плетение ҳәа иҳамаз, нас, убри хаҭала иара ҳцәыӡны ҳаҟан. Кавказ аҿы уажәы иубаӡом, иаҳҳәап, усҟан аибашьра ҳанаҿызоума, ажәытәӡатәи иара аҳәынҭқаррақәа анҳамаз, убасҟан анапҟазараҿы иалаҵаны аҳәсақәа рхы иадырхәон. рхы ирхәны абри аԥшӡарақәа ҟаҵаны, рыхәдақәа ихаҵаны иаҳдыруеит, нас археологцәа рҿы ирԥшаауама, аматериал рацәаӡаны археологцәагьы ирыԥшаауеит. Хаҭала ара интерес дара изыркыз абри Ҭырқәтәыла қыҭак аҿы ҳара иаҳтәуп ҳәа, нас Ҭырқәтәыла иатәуп ҳәа. Убас акәын ишырдыруаз, дара абри иҟарҵаз агәыԥ убри убасҟак азҵаара ықәдыргылеит, Кавказ ишатәу ишьақәыргыланы, ашьҭахьоуп ацәыргақәҵарақәа анаԥшьырга. Ben 3-4 sene önce bir merak. 3-4 шықәса раԥхьа абри аус салагеит. Акурс ахь сцеит схаҭа исҵарц. Сахәаԥшызар, абарҭ ҳара Кавказаа ҳусқәа ракәын. Абри ашьҭахь аимак ҳаизцәырҵит аиҩызцәа, абри аус ачерқьесқәа иртәу, мамзаргьы Трабзонаа ртәы акәу ҳәа. Сара еиҳа еиӷьны иҟасҵарц сгәы иҭаскит. Сҩызцәа ирҭаххеит акурсқәа еиҿыскаарц. Даараӡа исыцхрааит, рхаҭагьы ирласны ирҵеит. Дара иахьа ирҵаҩцәахеит шьҭа. Нас ателешь ақәҳаргыларц ҳаӡбеит, ахьӡ аҳҭеит Ады иф ҳәа, анапы лаша аанагоит знапы ахьаԥссо, Нарҭаа репос аҟынтәи. Ҳгәыԥ даара гәык-ԥсыкала иныҟәаҳгоит, зегьы аус еицаҳуеит, зегь раасҭа ҳара ҳзышьҭаз ацәыргақәҵа аҟаҵара акәын. Раԥхьа Ҭырқәтәыла иҟаҳҵеит ацәыргақәҵа, уа ари аус рхашҭхьан, аха цәыргақәҵала изгәалашәаз рацәаҩхеит. Нас Аԥсны иҟаҳҵап ҳәа ҳаицәажәеит. Аԥсны санаауаз, санцоз, Аԥсны иатәыз аҳамҭа ҳәа акгьы сзымԥшааит. Ҳазҿу арԥшӡагақәа ажәытәуаа иргәалашәоит, рхы иадырхәоит, иӡырыргоит. Ҳамҭас ҳәа ируҭар ҟалоит Аԥсны ахьӡала дара. Ҳара ҳзы даара ҵак ду аман аиааира аламҭалаз ацәыргақәҵа аҟаҵара, имаҷзаргьы ҳахәҭа акалазарц ҳҭахын аныҳәа. Абри акурс сгәы иаанагоит еиҭаҟаҳҵап ҳәа, даара сгәы иаҭахуп. Зны-зынла Истамбул ахь инеилап, зны-зынла ҳара ҳаалап. Сҩызцәагьы 15 мш арахь иаар рылшоит, еиҳа еиӷьны иаҳҵарц азы. Сара избаз ала, изҭаху аҿар даара ирацәоуп. Аҿар иахьырҭаху аҵак ду амоуп. Сгәы иаанагоит, еиҳа лассы-ласс ҳаибабалап, аусгьы еиҳа еиӷьхап ҳәа. Ve gördüğüm kadarıyla oldukça istekli. Ben Meral Çare, Ubıhım, Çizemûm. Сара субыхуп, Чазамыӷәа. Ачерқьес наплыхқәа ргәыԥ аҿы сыҟоуп. Ԥшьышықәса раԥхьа ҳарҵаҩы Бенгьын аус лыцура салагеит. Даараӡа гәаԥхарала иҟаҳҵоит, анаҩсгьы ҳаҿызаауеит убас. Сара сыгәҭакы ҳаиҳабацәа рнапкымҭақәа иаҳхашҭхьоу еиҭашьақәыргылара ауп. Убри ҳаԥшааит ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭ шәара иахьышәҳарбо, иахьшәыцеиҩаҳшо ҳгәы иахәоит. Ари ацәыргақәҵа аиааира амш иахьақәшәо даара иԥшӡоуп. Аиааира амш агәырӷьарала ицар ҳҭахын. Сылақәа иахьынӡарбо, снапқәа аус ахьынӡаруа, ачерқьес наплыхқәа ҟасҵалар сҭахуп. Ҳара иаҳҵаз саргьы дсырҵар сҭахуп. Bunlar yine orta Ахҭырԥа дыга бызшәала шьархон рҳәоит. Ачыхәа аҭыԥан орнаментқәа наҳҵеит, аметалл ала иаҳԥеит. Аклассик хҭырԥа, агәҭа нацәала иԥоуп. Иаҳдыруаз атехника аматериалқәа рыла еиқәҳаршәоит. Абри Ҭырқәтәыла иҟоу ҳҩызак илӡахит, ацәа иалхуп. Абри лымҳареин. Bu elbise de benim elbisemdi. Сара сыҵкы акәын, 20 шықәса раԥхьа иҟасҵахьан. Ашәыра, асумка ианысҵеит алымҳареиқәа. Абри хаҭашьас иамоу абарҭ аԥҽыхақәа роуп, аҟаҵара даара ицәгьоуп. Абри мариоуп, аха аҵакы ӷәӷәоуп, ахаҳәқәа хәы змоу роуп. Аԥаратехникала ахаҳәқәа иҭаԥаны иҟаҵоуп. Диана Ахба лыҟәшаҿгьы иҟоуп абри аҩыза атехника. Ҳәап, адыга аԥсуаа рҿы ирацәаны иуԥылоит. Ара археологиақәа, нас, иахьыҟоу убрагьы аԥарақәа рҿы археологцәа ирыԥшаазгьы аҿы иуԥылоит. Еилаԥаны иҟарҵоит архәыц еиԥш, абри ҵәызаҵәала ишырԥо еиԥш, аха ари арӡынаҿы аԥара даҽа хкыкала иҟаҵаны иауп, аха иубарҭахоит. Нас абарҭ, уажә лара илҳәаанӡагьы исҳәоит, избанзар ариуа абри ахҭырԥақәа рҿы арԥшыгақәа рзы индырԥшӡо, убрагьы абри аелементқәа аԥсуаагьы рымоуп, адыгқәагьы рымоуп, Кавказ ажәлар ҳара иаҳзааигәоу абри аԥарақәа рымоуп. Иԥаны иҟаҵаны иауп. Иаҳҳәап, ахьылагьы ҟарҵоит, арӡынылагьы ҟарҵоит. Ара иаҳдырбоит арӡыныла, хаҭала арԥшӡагара ишыҟарҵо. Абри аԥара иԥаны иауп. Абри аххьа ҳҳәоит ҳарҭ, нас, уиала еиԥшны иҟаҵаны иауп. ара хәдахҵала иаҳдырбоит. Абас уахәаԥшуазар, аԥсуа хылаԥ хәыҷы еиԥшуп, усми? Ара даҽа мкы ыҟоуп, ашьҭаҟа инагӡаны иҭаршәны ашьҭахь. Са сахьрызҵааз, ус рҳәеит, ари ланду иллырбеит ишыҟарҵоз. Хаҭала абри ҳахахәаԥшуа, нас, амузеи сабла исҳәоит, ари 19-тәи ашәышықәсоуп, иҿыцу акәӡам, арӡыныла иқәҵаны иаауп ара асахьақәа. Абри, нас, иаҳәозар, анапеиԥш иамоу, ахцәы ҭарҵоит. Ахцәы, ахылаԥ лхаҵаны ахцәы ҭарҵоит, ахцәы нас абас иҵарҽыланы иаарҵоит, нас ақәа ҭамсла азыҳәан абри лхы мбааӡаразгьы, лхахәы мбааӡаразы, лхцәы мбааӡаразы. Еиҳараӡакгьы, Amazon başları da böyle bakın. Amazon. Ариуа амаҭәа иуԥылон абри амазонкацәа аныҟаз аамҭатәи ирхарҵақәоз ириуп ҳәа, нас, уантәи аауеит ҳәа ауп ишылҳәо. Амазонка ҳа ҳҿоуп ихаанха аиубка аԥсуаа рҿы. Нхыҵ Кавказгьы уи аӡбахә усҟан ирыздырӡом, иара Аԥсны иаҳа аӡбахә рдыруеит, ҳандуцәа ирҳәо ҳаҳахьеит, ҳарҭгьы нас инырҳәозгьы ҳарҭгьы иаҳдыруеит. Иара убас аетнографцәагьы шырҳәо еиԥш, абри амазонкақәа ҩба ҩыбк кны иҟоуп, иара акы аԥхьа акны ирҟьаны, уи аԥҳәызба лзыҳәан, аԥҳәыс лзыҳәан ҩбаны ирҟьаны. Уигьы. Ааи, иҳамоуп, ҳарҭ амузеи аҿы иҳамоуп, ааи. Аха сара ицәырызгаз амузеи аҿы иаҳа ирԥшӡаны иааҵаны иауп, аха иара, иаҳҳәап, ԥырҳәак еиԥш инырдырҳәалозгьы аан, абри амазонка ахьӡуп ҳәа, амазанка ҳәа ус иашьҭоуп. Убригьы сгәы иаанагоит, убри ахылаԥа иара иаҵкароуп ҳәа. Сара ус сгәы иаанагоит схахәаԥшуа. Макьана уи нас иҵегь ишьақәыргылатәуп. Анатолиа аҿы ҳиара ҟалаанӡа 600 шықәса ирыдҳәалоу археологиатә жраҿы ирыԥшааит ачечен ԥҳәыс лхы. Кавказ зегьы ажәларқәа дрымоуп ирзеиԥшу анцәа, аԥсаатә рҟынтә иаауеит, амиф ыҟоуп, адырра змоу, амҩа ҳзырбо аԥсаатә, анцәа Ҭушоли, абарақьаҭра анцәахәы. Цей Рengin Yurdakul. Сара садыгуп, аҭҵаареи акультуреи рфонд Шамиль аҿы аус зуеит. Акыр ҵуеит, Анатолиа аҭырқә наплыхқәа ҳәа иаларгалоит ҳара ҳнапкымҭақәа, еиуеиԥшым ахьӡқәа рыҭаны. Амала ҳара иаҳдыруеит урҭ Кавказаа ишаҳтәу. Аҭоурых шәҟәқәа рҿы, 1870 шықәса рышьҭахь, Анатолиа шьоук рнапкымҭа цәырҵит ҳәа иануп. 1864 шықәсазы Кавказынтәи гәыԥ дук Ҭырқәтәыла инеит. Ажәакала, ҳара Анатолиа ҳаннеиз ашықәси абарҭ анаплыхқәа анцәырҵзи аамҭа еиқәшәоит. Абри ашьақәырӷәӷәаразы амҩа ҳақәлеит, анаплыхқәа Кавказ ишатәу, Кавказтәи ажәларқәа Ҭырқәтәыла ишнаргаз атәы. Даара аимак-аиҿак ҳауит. Ажәытәи аҿыци еицны ицәырганы ирыдаҳгалоит ауаа. Истамбул иҟаҳҵаз ацәыргақәҵаҿы еиҳа ирацәан ажәытәтәи ҳамаҭәақәа. Зегь ҳзаамгаӡеит арахь. Ажәытәи аҿыци еицны ианыдҳарбоз, шәахәаԥш, ҳара уаанӡа абас ҟаҳҵон, уажәгьы абарҭ ҟаҳҵоит ҳәа раҳҳәоит. Нас ҳиара ҟалаанӡа 4000 шықәса раԥхьанӡа ицо ажәытәтәи аҭоурых ҳҽазыҟаҳҵеит, ашәҟәы хәыҷы ҭҳажьит. Еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа, аныҟәаҩцәа ридеиақәа анаҳҵеит, абарҭ ҳнаплыхқәа ажьира аус, аихаҟаҵашьа Кавказ ицәырҵыз роуп ҳәа ашьақәырӷәӷәаразы. Абарҭ арԥшӡагақәа акәылӡы аԥарагьы аҳәса иҟарҵоит ишыжәдыруа еиԥш, амаҭәа рсуеит, акәылӡы рԥоит, арԥшӡагақәа ҟарҵоит. Абри аҳәса аус адыруларазы ирхашҭхьоу ргәалашәарцаз ацәыргақәҵа ҟаҳҵеит. Сгәы иаанагоит аԥшәмацәа ргәы иахәеит ҳәа, ҳаргьы даара ҳгәы иахәеит. Başladım ama sonra unuttum. Санхәыҷыз санду ислырҵеит аԥара, нас исхашҭит. Уажәы Бенгиуни Есени рыла абарҭ арԥшӡагақәа рыҟаҵара сҵеит. Дара ишырҳәоз иҟасҵон. Сеигәырӷьеит сахьалагаз, исхашҭызгьы сгәалашәеит, ацәыргақәҵагьы сгәы иахәеит, ауаа аинтерес ахьрымоугьы. Аԥсны ҳара ҳҳәынҭқарроуп, аиааира згаз раԥхьатәи ҳәынҭқарроуп. Аибашьраангьы ирацәаны аус ҳуеит Ҭырқәтәыла. Сҩызцәа ирацәаҩны иааит усҟан, нхара иаахьазгьы ыҟан. Ацхырааразгьы сара даара аус зуеит Ҭырқәтәыла. Sergiden de memnunuz. Bu el işlerinde, takılarda motif Еиуеиԥшым авариантқәа ыҟоуп. Хаз-хазы атехникагьы ыҟоуп. Абри аганаҿ иануп акәтаӷь. Уаанӡа акәтаӷь аганаҿ икылырҵәон, иҭаз ҭыргон, агьыԥс ҭарҵон. Хыхьгьы рахәыцла орнаментқәа нырҵон. Арҭ аҵлаҿы икнарҳауан, аҿар ачараҿы цәҟьарас иҟарҵарц. Сара араӡни ахаҳәи рыла иҟасҵеит урҭ. Ара иануп уи шеиқәырҳәалоу, аԥара аиқәҳәалара ишындырҵәо. Акарҭ аԥара арахәыцқәа наҟ иаҿадыршәуеит, акарҭ аҟада икыларыԥсоит арахәыцқәа, насгьы амаҟа иаҿадыршәуеит. Ԥыҭк ианнеилак, арахәыцқәа ԥдыртлон, еиҭа еиҳа иауны ашашәа ҟарҵон. Benim Abhazya'ya ilk gelişim. Сара Аԥсны раԥхьаӡа акәны сааит, ҳабдуцәа рыдгьыл, даараӡа сгәы хыҭхыҭуеит. Араҟа АДИФ агәыԥ анаплыхқәа цәыргоуп, дырҵара ҳаҿуп. Ажәытәӡатәи ҳкультура аԥсы ҭалоит, даараӡа сеигәырӷьеит, еиҭа арахь схынҳәыр сҭахуп. ADİF grubunun çok eskilere ait olduğunu Иҟаҳҵаз зегьы жәытәла ишьақәҳаргылеит абри ашәҟәала. Ҟәбан археологиатә жрақәа рҿы иԥшааз аматериалқәа рсахьақәа ануп. Иарбан аамҭоу изтәугьы ануп. Ҳара ҳԥоит, егьыдҳарҵоит. Иаҳҳәап абри. Аҩбатәи ашәышықәса Меотти Сармати русумҭоуп. Меотти Сармати Кавказтәи ажәларқәа рхылҵшьҭрақәа роуп. Ornamentler var. Ацәа хьысшьуеит арахәыц. Арахәыц ахы скуп снапаҿы, иара снацәаҵаҟа иҟалароуп. Абас исырҵәиуеит, аҵәарантәи исышьҭуеит. Абас еиқәысҳәалоит. Арахәыц снацәаҵаҟа иҟалароуп. Абас ҩынтә иҟасҵоит, ари актәи ацәаҳәоуп. Direk diyoruz biz bunlara. Bu ilk, birinci direğimiz. Ҩ-рахәыцк еицызгоит, аҩбатәи ацәаҳәа ҟасҵоит. Иаасырҳәуеит, даҽакгьы ҟасҵоит, хцәаҳәак ҟалоит. Зынӡа еизааигәахар, еидысхуеит, избанзар ацәаҳәақәа хаз-хазы иҟалароуп. Bunu şunun içinden böyle sıkıp Абас ани кылылхуеит ирхханы, аформа иҵегьы ириашаны аҟаҵара азыҳәан. Böyle çekeceğiz. Sonra çıkan bu zincir. Ушьҭа иҟалеит иҭәаны, ушьҭа ухәда ихауҵаратәы. Ухәда ихауҵаратәы. Apsulu olmamın ötesinde Abhazya'ya ilk yer Сара саԥсуоуп, уи адагьы раԥхьа нхара Аԥсны иааз Кәыҷба Џьезмиа иаҳәшьа соуп. Ақәҵара, асра, аԥара атемақәа аколлеџьқәа рҿы идсырҵон. Ҳара ҳорнаментқәа даара имаҷны ишыҟоу збеит, рыԥшаара салагеит. Сара Бенгиуни Ренгини рҟынӡа сыҟаӡам, ҳахьеибадырыз шансоуп. Саргьы издыруала аус сыхәҭа аласҵоит. Ақәҵара атехника шьақәҳаргылеит, еиҳарак аҵкқәа ирну ақәҵарақәа ртехника здыруа аиҳабацәа ыҟоуп. Ҳаргьы иаҳҵеит дара рҟынтәи. Уажәы ҳҽырзыҟаҳҵоит ԥхьаҟатәи аусумҭақәа. Урҭ ҳгәаанагарала арԥшӡагақәеи ақәҵара техникеи реилаҵарала иҟалоит. Ацәыргақәҵаҿы иҟоу аиарҭа қәыршәи аиаҵәа қәыршәқәеи ирну аорнаментқәа аус рыдаҳулоит. Аԥсуа мпахьшьқәа ирну аорнаментқәагьы уа ҳхы иаҳархәоит. Арҭ арԥшӡагақәа араӡны рахәыци хәы змоу ахаҳәқәеи рыла еибыҭоуп. Еиҳарак Бенгиун лусумҭақәа роуп. Ҳара иҟаҳҵазгьы ыҟоуп. Аԥсны раԥхьатәи ҳәынҭқарроуп ҳәа ацәыргақәҵа ара иҟаҳҵеит. Окан Кәыҷбеи Инга Шамбеи даараӡа иҳацхрааит. Ҳаҭыр зқәу амузеи аиҳабы Аркади Џьапуагьы убас. Ауаа ахьырацәаз даара ҳгәы иахәеит. Адамыӷақәа ныҟәаҳгаларц ҳҭахын, урҭгьы ҳабацәа рдоуҳа иасимволуп. Раԥхьаӡа инаркны иара ихы шьақәдыргылаз, убри атехника иаҳцәыӡны иҟоу, насгьы иахьа иааргаз амаҭәақәа ажәытәӡатәи 150 шықәса зхыҵуа, арантә игаз шьҭахьтәи иааганы иҳазхәаԥшуа, абри икнаҳауп амаҭәақәа, ацкқәа, даараӡа сгәы ахьыблуеит, избанзар амузеи аҿы абарҭ рыҩуа ацкқәа ҳамаӡам. Убри азҵаара шьҭысхыр сҭахуп, аха сара сымацара тәы зхаӡом, уи аҳәынҭқарра аус еиҿкааны иалацәажәар сҭахуп, избанзар ари аҩнаҭатәи иҵәахны ирымоуп азыҳәан гәыблыра адуп, аха иҳарҭозар мап ҳҳәаӡом, аха уи аҳәынҭқаррала иҟаҵазар еиҳа аус еиҿкаахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәыргақәҵа ахыркәшамҭаз ҳасасцәа амузеи азынрыжьит аҳамҭақәа рколлекциа аҟынтәи. Убас аҿар амастер-класс зхы алазырхәоз иранашьан аԥхьахәқәа. Ҭырқәтәылантәи иааз иахьа аҩны шәыҟоуп, шәыҩны шәааит. Амаҭәақәа иаажәгаз аҟазара, аԥсуа ҟазара иазку, оумашәа, уажәы сахьахәаԥшуа, ҳара амузеи аҟны усҟан ҳамаӡам. Иҭабуп даараӡа, ара нас ажәақәакгьы сҳәар сҭахуп. Зегьы иалахәыз даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри аучилишьче аҿынтә иааз Асҭанда Адлеиба лыхәыҷқәа лыманы дахьааиз иҟарҵаз алҵшәақәагьы ара иқәуп. Иара убас иалахәыз зегьы, амузеи аусзуҩцәа роума, егьырҭгьы аиҳабыра иаҵанакуазгьы иҟарҵаз русумҭақәа зегьы абра иаҳдырбеит, алҵшәа алҵит ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы иҭабуп иалахәыз абра амузеи аҿы. 23 yıl önce geldiğimde Сара 23 шықәса раԥхьа сыҟан ара. Ҳара ҳаргеит ашьхарахь вертолиотла. Ҵаҟа санаԥшуаз, аҵлақәа ахаҳәқәа ирылсны инеиуаз аҽцәа збеит, аҵәыуара салагеит. Еилыскаауан урҭ уа ишыҟамыз. Сара исарҳәеит, бара дагьы иабазааигәахеит, убри азы бгәы ԥшаауеит ҳәа. Аха 2500 метра аҳаракыраҿ Адыгеиа абаҟаз? Сара зынӡа исыздыруамызт. Кавказ зегьы сыԥсадгьыл ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҭырқәтәылатәи аҭҵааҩцәа ажурналистцәа сазҵааит, бахьыҟаз ишԥаббеи ҳәа. Усҟан ирасҳәеит, ауаҩы дынцәаны ихы ахьиԥхьаӡо тәылоуп ҳәа. Анцәа ҳазегьы ҳамҭас иҳаиҭаз атәыла, иахьанӡа иахьаажәгаз, ԥхьаҟагьы иахьыжәго азы саргьы ашанс сышәҭеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Убри азы иҭабуп.